Правительство чыылиинда республика пазы Москвазар чорых салтарын иткен. Хазна Хакасия пазох ахча пирді, таныхтаан Виктор Зимин. Бюджет кредитін айландырар тус 7 чылға читіре узарадылча. Инфляцияның сағамғы сині тізең, аны 12 чылға узарадар оңдай пирче. Республиканың пос парызы 2 миллиардха ӧс парған, аны улам ӧскіріп одырар пӧгін турғызылча. Бюджет дефициті 10 процентті аспасха кирек, полған на салковайны тӱзімніг тудынарға, наа чылға читіре чал ахчазын тӧлеп саларға чахаан республика пазы финанстар министерствозына. Ӧӧн пӧгін — хазна алымын 120 процентке читіре тӱзір саларға. 16 миллиард ахча пу чылда килче пістің, и коммерческий кредиттернің 70 процент пол парча, чабыл парар, 30 ла халар, и піди килчең чыл, вот, халғанҷы туста чылға ещё пір тоғыс хазна кирек апарыбызарға, анда даа ахчаның ещё вот ол ӧтістерді хызырыбызарға. 14 ноябрьда Виктор Зимин чоннаң кӧні палғалыс тудар, сағам ағаа тимненіс парча. Прай правительствоға чахығ пирген, кізілернің айланыстарын толдырарға, истерге, пірдее пічіктернің олаңай паспин, ӱнін кӧр, хайди дее полызарға кізілернің прай айланыстарын. Айланыстар кӧп, ол позы апарча, Инстаграм апарча, и соцсетьтерде араласча, позы кӧрче, кӧп сурығларны, пір-ікі ле пӧгіл парчаң сурығларны пӧгіл парча, аннаңар піске андағ чахығ полды, піс ол чахығларны толдырарбыс. Республика пазы правительство чыылиинда ідӧк экономиканы 2030 чылға читіре тиліт парар сағыс чолларынаң кӧп ӱлескен. Ол хонҷых регионнарнаң, Тыва Республиканаң паза Хызылчар крайынаң хада хай пірсі проекттерні, ол санда аал хонии тамахтарын сатчаң пір орынны чуртасха киріп аларға итче. Хакасия хысхы тусха тимнен салды. 160 муң тонна от, 86 муң тонна тамах, 9 муң артинаң тонна чир тамаа чыытартыл парған. Ӱрее кірген хоныхтарға ахчаны айландырарға кирек пічіктер Москвазар ызыл парған.